Toi te mana, toi te reo, toi te aroha, toi te iwi Māori e hui nei, anei tātou Something for the People, te mihi atu nei ki a koutou katoa. Nō reira, e hoa mā, nui ngā take kua, kua puia ake i roto i ngā wiki, i roto i ngā rangi, mm. kua taha ake nei, otirā e te tuahine Hinurewa, E te tuakana Kereama, tēnā tātou. Kia ora, tēnā koe e whakahua nei te kupu aroha. Ai! Pea te kupu nui i tēnei wiki. Ai, ai, ai. Ki tau taku tia te whakaaro. Ka mutu kei te ngaue te ao Māori. Ai, tēnei wā. Koira, tēnei koira. wā. Ai, ai, ai. Ngā, ngā riri tarāwhare, hoi anō, ā, kei te kite tātou, kei te ora oreore tonu tātou, nō reira. Ai, ai. He tohu o te ora. Mm. Ai, tika, tika. Hoi anō, tētahi mea e ora mārika ana, tētahi tangata e ora mārika ana, ka mutu e, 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 e toi ana te aroha i roto i ahau kua tae mai tō tātou a manuhiri i tēnei rangi nei, e kara Te Ururoa Flavell nau mai ki Summit for the People. Tēnā koe, a, aroha. Ai, koe, ko, ko, ko paua te aroha. Inanahi nei, ko te rā, uh, ko te rā e ai ki ngā kōrero, I love you day. Oh, mm. Well, we love you, matua. Ah, tēnei te kawe mai te aroha nui ki a koutou. Tēnā koe. Kia ora rā. Hoi anō, karawhiua. Uh, ai, wa, kua tae mai a Matua Te Ururoa ki te kōrero mō tō tātou pāti, mō te Pāti Māori. Mō te ao tōrangapū. Mō te ao tōrangapū anō hoki. Uh, anā, ka ki, kua kite tātou i ngā wiki ko taha ake nei. Kei te ngutu o te makiu ko te Pāti Māori tēnei wā tuatahi, ā, nā runga i ngā kōrero i puta i a Erukapa Kingi, tētahi o ngā kaiārahi o mua pea, o Toitū Te Tiriti mō ana whakapae whakaweti, toxic leadership, i roto i te Pāti Māori. Ā, te rā whai muri ka puta te kōrero a Toitū Te Tiriti, nōna anō ōna whakaaro. Kei te aroha tonu mātou ki te Pāti Māori. Ai, kei te wehe, but Ai, me wehe mātou, engari kei te aroha tonu mātou ki te Pāti Māori. Uh, Oketopa te tuaiwa, ka rere, te, ka puta te reset a te Pāti Māori, tōna reset nei, uh, e, ai, e ai ki ētahi kare he, he paku hua i puta i tērā kauhau. Uh, me te kauhau tuatahi a Ōrini, uh, mō te Tāmaki Makaurau ki roto i te whare, i reira au, ātaahua, tata tonu ka panahia ia i te whare, i tōna tana kauhau tuatahi. Um, engari, I te kaharoa. E toru, ngā, e toru rawa ngā pere. Uh, ana, 14 o Oketopa ka puta te īmēra a, a te Pāti Māori Ai. e whakarārangi ana i ētahi o ngā take i puea ake i waenga i te pāti, Maria Meno-Kapa Kingi, mm. tana tama Eru, uh, e hāngai ana ki ētahi o ana mahi whakaweti, uh, ngā whakapae mō ana mahi whakaweti, kupu kanga whakatakē ki ētahi o ngā kaimahi o te whare pāremata me te whakapau pūtea. Mm. Kāore whāiti ana ki ērā, e rua wiki pea i mua i, i te tīmatanga mai o ērā, ka puta ngā kōrero a Tākuta. Tākuta Nō reira, hoki. te, i te rere ērā whakapae mō te āhua o te noho o ngā iwi nei i mua i tā Eru tae mai ki konei. Ana, ināianei, uh, kei te horapa tonu, kei te kōrerohia tonutia te Pāti Māori e te hunga pāpāho Māori me te hunga pāpāho auraki. Ai. Tae mai ki tēnei wā, kua tae mai te kaiārahi o mua Āe. o te Pāti Māori, a Te Ururoa Flavell ki te matapaki i ēnei kaupapa. Matua, he aha ō whakaaro ki ēnei āhuatanga kua puta? Ā, me pono taku kōrero, kei āhua pāpōuri te ngākau. Ā, ko ēnei tāngata he tangata pai. Ko kite au, ko noho nei au i Waratau taha i ngā tau kua hipa ake. He aha i pēnei ai te, te noho i tēnei wā, koinei te pātai nui ki au. E pāpōuri ana. I te mea i, i tae atu ki te korokoro o te parata i te wā i au, mm. i ruku ki te hōhonutanga o te, o te parata ka, ka mutu, a, nā te pai o ngā karakia pea i puta te Pāti Māori ināianei, e arā, arā anō nā āwangawanga, ngā mā, mānukanuka, nā anipā, uh, kua tau mai ki roto i tōku ngākau mō te anga whakamua, ki te kore, ki te kore hoki mai ki te pūtake o te Pāti Māori. I tuhia mai ai i ngā rārangi kōrero o te Constitution, uh, e mea ana mō te katoa o Aotearoa, ko te tāhuhu o ngā kōrero, ko te Tiriti o Waitangi, ko ngā mātāpono me ngā, uh, ko ngā uh, waihotanga mai ā tikanga nei, uh, kei reira tonu te ara whakamua, pai mai, kino mai, i roto i te tohe, i roto i te pai. Hei ārahi i te pāti, engari taku mōhio kua, kua āhua ngaro haere ērā momo āhuatanga i roto i ngā kōrero. Ehara i te mea i ohorere, engari i pērā anō te āhua i pāpouri i te mea, ā, he mema pāremata nō roto i a koe anō hoki. Mm. He pai tonu ki au ki te kōrero mō ēnei take nāianei, engari i te wā i au, i te pērā rawa te āhua. Ai. Nō reira, kua, kua waia au ki tērā momo noho. Nō reira, e, e, pēnei tāku e kī nei, e, āhua pāpouri te ngākau. Nā, kua kōrero koe mō te wā i a koe. Ana he nui ngā aupiki me ngā auheke. I, i wana mai te Pāti Māori i te tutūnga o te puhu i te wehenga o Tariana Tūria i te Pāti Reipa. Um, haere nei te wā, ko Hone Harawira tērā, i Te Tai Tokerau, ka uh, heke i te waka me kī. I pēhea tērā wheako? Peke waka. Ah, i peke waka. Kāore i heke. Nō reira, ehara tēnei i te āhua hou, and kāre anō tētahi kia, kia heke i ngā wiki tata nei. Engari kei te kite koe i ngā ritenga? Um, āhua rerekē, āhua rerekē. Uh, I tērā wā, i, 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 i karawhiuwhiuhia mātou, a Pita, a Tariana, a Hau, e te kupu kōrero, e te ngā kupu hahani i puta i a Hone mō te āhuatanga tā mātou whai i te pere takutai moana e kōrerohia ake nei nāia tonu nei. Mm. Mm. Nō reira, i, i kōre, koinei te pūtake o te kōrero, ne? Uh, ka mutu, e, e hari te mea koinei te wā tuatahi tohe a te Pāti Māori. Nō reira, e hia kē nei nā tohe i muri iho i ngā kuaha, i waenganui i a mātou katoa, i ngā take katoa. I pērā anō te āhuatanga o te noho i te whare pāremata. He wā tōna, ā, kua whakaaetia katoatia, he wā tōna, ā, taihoa, mm. anei ētahi take. Nō reira, i pērā rawa tā mātou noho. I roto i te rūma kotahi, mm. mātou i tohe nei, i kōrero nei, wānanga nei nā take, engari, kāore mātou i heri ngā kōrero ki waho ngā kuaha. Koira te rerekētanga nei, o tēnei take. Kāre i whakatauria i roto i ngā pā tūwatawata o te, o te pāti. Kua tūmatanui, kua tūmatawhānui. Kei te ao e kōrerohia ana. Ka mutu, ko te rerekētanga i te wā i a koe e kara, ā, ko ō piringa, ā, ko ngā torotoronga o, o, o te pāti, kāore i 50,000 social media followers. Oh, koira rerekē te ao, ai, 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 ai. Ā, ko ngā toronga, um, kāore waha. ngā waha, Ā, Morse ngā- code. Ai, um, i, i te mea ko ngā tangata rongonui i roto i te pāti, ko rātou tonu i, i tū. Nō reira, um, Matua, he aha ngā, mēnei taea koe te hoki muri, nē, ki, mm. ki ngā tau, hea te wā i wehe a Matua tōna 2010 tērā takiwā? Mua noa atu. 2011. Koe anō, mēnei taea koe te hoki muri, he aha ngā akoranga? E, i, i ngana, i ngana. Mm -hmm. Māu ko Hone, mātou, ki te noho i te rūma, e hia kē nei nā wā, i haere atu tētahi tira ki te Tai Tokerau. Engari, e, pai ki te kī atu, Ko Waihoti ake tērā ki reira, he ao hou anō hoki ināianei. Engari, ai, e mōhio ana au, kāore au te kī, Matua, tēnā, hahua mai ngā kōrero katoa. Kei te kī ahau, Matua, um, kia, kia pai ai tā tātou āwhina i te reanga o nāianei, nā, e whakaaro ana au, korekore kei te, kei te ngana rātou kia, kia whakatikatikahia te waka, nē. Erangi, he aha ngā, you know, me titiro whakamuri tātou kia anga whakamua, nē. Nō reira, he aha ngā akoranga, um, i te mea, Āhua carbon copy tēnei, nē? Kao? E, nā, kao. E āhua rerekē, e mm. āhua rerekē. Uh, tokoiti noa ake mātou, ināianei, mm. kei a rātou te mana me kē o ngā, tiri, o ngā tūru o te ao Māori. Mm. Nō reira te tikanga ia, kei, konei te tikanga, ka āta tirohia te Pāti Māori ināianei, te mea kei a rātou ngā kōrero. Mm. Kotahi anake, kei tērā taha, kei te reipa. Nō reira, um, Nā runga i tērā, ngā wawata, ngā rau, ngā mano wawata, te tikanga ia kua hoki mai ki te pūtake o te Pāti Māori, arā, kia whai hua tāu noho, tāu noho ki roto i te whare pāremata. Kia whai hua tātou. Ehara, and kei te, konei au e tautoko nei tā, um, tā Eru kōrero. Waiho ake te tōrangapū ki te tōrangapū. Mahia te mahi, whiwhia ngā painga mō te iwi Māori. Ka mutu, waiho ake te, tū, te tōrangapū, uh, te, porotū, te porotēhi, te, te whakatumatuma ki tērā taha. Pai tonu tērā, ehara i te mea kei te noho wē. Tōna mutunga kotahi te kore, ko te Tiriti o Waitangi. Hono ka taea tērā i te mea, i te wā i a koe i te kāwanatanga, he minita koe i taua wā, ana ko te pāti um, kei te, tērā taha o te kāwanatanga, ka taea rānei e rātou ngā ture me ngā pire te whakaaweawe i waho mai o te kāwanatanga? E rua ngā wāhanga o tērā. Tuatahi, ko tā mātou i tērā wā, ko te good cop, bad cop. Āe. Nē, ko Tariana rāua ko Pita, good cop, minita, mahia te mahi. Ko te bad cop, māua ko Hone, ā, e karawhiuwhiu i te kāwanatanga, whakahē i te Mahia nei ngā kāwanatanga. haka. Ā, ehara, i mōhio rātou, anahina, koinei te āhuatanga o te ao Māori. Engari kāre he aha ki a rātou i te mea i a rātou te mana mō, ki te whakahaere i ngā kaupapa, engari i whiwhi ngā painga. Pēnā i te wā i a māua ko Mārama, ko au te good cop, minita, ā, ko Mārama, mahia te Nō reira, mahi. kei te kī koe ināianei ko bad cop, bad cop, bad cop. Nā, o, ko, te, ko te wā, ko te wāhanga tuarua kāore i te tino kōrerohia. ko tērā e pā ana ki te noho hei hoa haere mō tētahi kāwanatanga. He wā tōna mō te whakahē, me whakahē ka tika. Engari he wā tōna ka pātaia te pātai, tena, he aha ngā painga e puta mai ana ki te iwi Māori, tamariki mai, mokopuna mai, kuia, koroua mai, nā runga i te noho o te Pāti Māori ki te Whare Pāremata. Ko ētahi, ko te nuinga kī atu, Karekau. He E aha te. māharahara ana koe i te mea i puta i a Luxon ngā kōrero Āe. me whakatau a Reipa ināianei e kore ia e mahi tahi ki Kei te te Pāti mahi ia i, Māori. koira te mahi a te kaitōrangapū. Kei te māharahara koe ka tanuku te Pāti Māori a tērā tau. E, kei te māharahara au ināia tonu nei, nā runga i ngā kōhetehete, ngā uauatanga e puta mai ana ināianei, engari kotahi tau, he, he wā roa, he wā roa. Ki te whakatika i ngā hapa, ki te whakatika i ngā hē, ki te, kia tuitui te whanaungatanga i waenganui i a wai rānei, engari ko te mate ki tēnei wā, nā runga i ngā whakawhiu kua puta, e, ake whakaaro ake, ū, he uaua, kia, kia maramena, ki te noho ki reira, mēnā koinei te āhuatanga o ngā kōrero e puta mai ana i roto i a, i a ia anō, ā, Pāti Māori tāku e kōrero nei, ā, ka mutu te āhuatanga o te, o, o te haerenga o tētahi whānau ki kō, ā, ka mutu ko te Pāti Māori ki konei e tohetohe nei, kei reira tonu te mānukanuka Ko nui. taku whakapae, ā, taku matakite ka, ka wehe a Maria, Mariamino, ka noho, ā, takitahi ia hei te tau e tū mai nei, ka whai ia i tōna ake tūru. Ko te Ia me, ingoa, ia me tana me tama. tana tama pea, mō Tāmaki Makaurau. Ko te ingoa kāore anō kia whakahuatia ko John Tamihere. Ko ia te perehitini o te pāti. Kei runga i a ia, kei runga i ōna pokohiwi te mahi whakakotahi i te pāti i tēnei wā. Ki ō whakaaro, ko ia te tangata tika hei ārahi i te pāti ki te tau e tū mai nei? E, me whiu atu te, te whakautu tōrangapū, kei a ia te tikanga, kei te pāti te tikanga. Engari, mēnā ka āta tirohia te pikitia nui, um, kei reira tonu ētahi take. Kāore te tino pai, te, kāore, no, kāore te tino tau te noho o te Pāti Māori. Mm. Ehara i te mea ko ia i te ono kotahi, arā anō a Rāwiri rāua ko Debbie. Mm. Nā, pēnei te take mō te moni, ne? Uh, kei, kei mua i te araro o, te, o ngā kaiārahi o te pāti, ko ngā rārangi kōrero mō ngā moni katoa. Ka pātai te pātai, ā, tēnā, mēnā kei a koe ngā kōrero, he aha te take kua puta whānui nei, he aha te take, kāore tētahi āta kōrero i ngā take i waenganui i a rātou anō. Nō reira, kei reira tonu ētahi raruraru, ā, kia hoki rā anō ki te āhuatanga o te noho a, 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 a tākuta, ā, nē, kei reira ngā raru. Mm. Ka kite atu, ā, he, he take ki kō, he take ki kō, he take ki kō, ka mutu, kāore anō kia whakakotahi nei ā, te Pāti Māori Ki ō toa i a ia whakaaro, anō. he nui rawa um, nō te aroha o te, o, o te Pāti Māori ki wana kaimahi, kāre i, I te pana tere atu. pana i te wā e tika ana? Ā, ko wai ka mōhio, ka, kāre te tino mōhio, engari ā, kei reira ngā take. Hoi anō, ko tētahi o ngā take nui kei te mura o te ahi i tēnei wā ko te pire mō te takutai moana. E ara, me te tika Ā, tāu. ana, ākonei ka mana tērā hei ture, te pire rā. He aha ō whakaaro ki tērā take? Jā. Kua Kaha nei. rerekē ake i te tau 2004. Whā. Kei te rite tonu rānei. Engari, kāore tētahi te tino kōrero i tērā kōrero, nā, nā runga i ngā, nā wā, nekeneke o te wā. Mm. Ko tērā take, take nui whakaharahara, kua ko hōki whakamuri, e, e pērā anō te āhuatanga i ētahi atu o ngā take tōrangapū i ngā 2 tau kua hipa ake. Engari, um, ko te tikanga ia, you know, koina te, ko te mate kē, Ki te kore koe e noho hei hoa haere, e kore taea e koe te whiwhi i tētahi paku painga. Mm. Ahakoa, pēnā, konei taku āki i a, i a Hana, me, me kōrero kia whiwhi ētahi paku painga. Ai. Haere mā muri i te, i te kua, haere ki te koro ki ētahi o ngā tāngata nā i te mea kei a rātou te mana, ki te kore rātou e aro mai, ko, ko, ko raru katoa. Matua, Engari, Mm. Mō te, mō te takutai moana nei, i te mea maumahara nau i a Dover Samuels e kōrero ana, ki te kore koutou e, e whakatutuki i tō koutou ōhākī maumau taima, nē, tō koutou noho mai ki konei. He aha te take, uh, i a koutou e roto i te kāwanatanga, he aha te, he, he, He aha te take he uaua ki te panoni i te ture nei? He aha te take kāore i taea e koutou ētahi panonihanga, tērā pea i oti i a koutou ētahi panonihanga aua, e, e kimi māramatanga ana au, he aha te take kei konei tonu tātou, 20, 20 tau muri mai i te hīkoi nei, e take, e tauto, tautohe ana i tēnei take? Well, ko ia, i te wā i a Reipa, i raupatuhia katoatia te whenua. Nā, ka mutu tērā wāhanga o te haere ki te kōti, i katia te kēti. Ā, ka tae atu mātou, i panoni te ture, kia taea te kī, āe, e taea ana e te ao Māori te haere ki te kōti, ka mutu ko tērā whenua, kei te, me kī, me, me waiho ki, mā te kōti tonu e whakatau i te āhuatanga ki a koe. Kia ora. Nē, nē, nō reira, koinei te, te āhuatanga ki a Aperehama ināianei. Kī atu ia, E, kua oti kē te kōti te whakatau i te āhuatanga ki a mātou. Ai. Engari anō, engari ināianei. Kei te kī, nā. Murua i ngā ringa o ngā kōti. Kei te wetekina tērā whakataunga. Yeah. Ai, kei tūpono puta he, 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 ā, tiati arohanui ki ngā Māori nei. Ai. Nō reira, e rua ngā wā kua, kua puta i a koe te kōrero, koirā te, koinei te hiranga o te noho ki te taha o te kāwanatanga. Me, mehemea ko koe te kaiārahi o te Pāti Māori ināianei, kua haere koe ki a Chris Hipkins, ki a Luxon mā, He aha, he aha te ia o ō kōrero ki a rātou? E, e rerekē te ao o te taurangapu, rerekē noa atu nei ki tērā O e he te aha wāhi rānei o. te rautaki e, e eke ai te Nā, Pāti Māori ki. E tika ana tāu, e me whai wāhi ki te whakaaro ake me pēhea e taea, he aha tā, he aha tā te Pāti Māori ki roto i te Whare Pāremata. I te wā i a, a Whatarangi, ko tāna ki a mātou, kāre koutou i haramai ki konei kai ai. I haere mai koutou kia whiwhi ngā painga mō te iwi Māori. Me pēhea e taea ai koe te mahi tērā? Noho hei hoa haere, pai mai, kino mai, ki te taha o tētahi kāwanatanga. E, e kore, e kore te Pāti Māori e whiwhi i ngā rauwawata katoa, kao. Engari ka taea e ia, ā, te whakarite i ētahi o ngā, te, te karo i ētahi wā, ētahi o ngā kaupapa, Ka taea e te hanga i ētahi kaupapa hou pēnei te whānau ora. I puta, i puta i te wā o te tokoiti o mātou i roto i te whare pāremata. Ka mutu, e kupu kōrero hei, hei, hei whāki atu i te wā i a mātou, ko tā John Key ka rāhuitia a Rangitāhuahua hei World, Ai. World um, Hei, hei uh, reserve. Heritage Reserve. Ai. Kotahi anake te kōrero ki a ia. Nāku te kōrero, me pono taku kōrero ki atu, Prime Minister, ki te whakamana koe i tērā tikanga, kua hīkoi mātou, kua puta, kāore he rerekētanga o tērā ture, ki tērā, tērā o te takutai moana. Tahi rā. Ka, ka mukua. Tahi rā, i waea mai ki au, i mō te haere ki te whare pāremata, i mō te wā i whakaritea mai ai e ia kia kōrero ki ngā mea kai, ā, pāpāho, waea mai ki au, 15 meneti i mua o te whare, me te kī atu, Te Ururoa, ko rongo ahau i tō kōrero, nō reira, ka, ka whakatahangia tērā mō tēnei wā. E, e pātai, he rūma kei roto i, i tēnei taiao tōrangapū iāianei mō ngā pāti Māori e rua? Tētahi āhua aro ana ki ngā take o te taha katau pea? Whakatumatuma, ai. Eh, tētahi aro ana ki ngā take o te taha mauī? E rua ngā pāti, E rua bad ngā... cop, good cop. Ai, and then, e mā tērā ka noho tātou ki te kāwanatanga i ngā wā katoa. Tētahi toru, tētahi whā, and then ka, ka rerekē, he rūma kei konā mō ngā pāti e rua? E whakaaro ake au mō te, mō te pāti, middle party. Ai. Eh, Ki au, whakaaro pai ko te mate kē ka kaikai i ngā, i ngā pōti o te, me kī o te tiriti, o te, o, o tētahi tā. Ki au nei kei te kimi uh, pāti ngā Pākehā, ngā hoa tiriti. Yeah, yeah, yeah. E, engari kāore anō kia kitea, ne, Koira ko tāku e tawhiti kī rawa nei, te Pāti he, Māori, he, nō, rūma, he rūma kei reira mō ngā, ehara i te mea me eke, ah, he mana nui te, te whitu, ne, tūru. Mm. Erangi, Taea tonu e koe mēnā e toru ō tūru, te āta i tirohia ngā, ngā hua o te pāti e rua ngā tūru, nē? Nō reira, e taea he rūma kei reira? E, wa, ko, koinei tā Winitana, nē, ka noho ā waenganui pū. Ahakoa ko wai te kāwanatanga. Yeah, koia, koia. Ki ō whakaaro ka mahi tonu ia ki te Pāti Māori, ahakoa wana kōrero? E hoa, me, mēnā he hihi ana te tangata kia eke hei kāwanatanga, ka... Rawa atu. Ka, ka, ka whakapiri atu, ka, ka harirū, ka harikoa, Ka aroha ki ngā tāngata katoa. Erangi, he rūma kei reira mō ngā pāti e rua matua? He uaua, he uaua tērā pātai. Ki, ko au, ko te ngā, taku ngākau kei te kī atu, kua eke ki te wā kia whai i tētahi ara, kia hono atu ki roto i te, kia, kia, kia whai atu i te ara, kia noho hei hoa haere ki te kāwanatanga. Ahakoa ko wai. Ana, e kōrero ana koe mō tēnei mea, mō te hoa haere. Kua kati te tatau. E mea ana te Pirimia, tino kore nei ia i aro ki te Pāti Māori. Kao. Tōna mutunga, yeah, mēnā he ia, me ka eke ki te, te pō o te pōti, ko, ko, kotahi anake te tūru, ko kī atu, hei runga, hei rā. Nau mai, piki mai, kake mai. Toia! Tika, tika, tika. Yep. Wow. Waiope ki reira, nē, matua? Ehara, tēnā koe. Ei, wa, Mihi ana ki a e koe. mihi ana ki a koe, kara. Um, tino mihi ana ki a koe whakaaweawe nei i a tātou. I to ao tōrangapū, tērā, tērā, erangi i roto i te, i, i ngā huringa o te ao. Te Arawa Lakes Trust. E, erangi kao matua te, te tō um, whakaaweawe i a, i a māua ko Kereama i ngā tāne kia tirohia te hauora, anei koe e whanawhana tonu nei, e kōrero tonu nei o whakaaro hei, hei whakamaunga kanohi mō tātou e mihi ana. Tēnā Tēnā koe, koe. Kara. Ā, kia ora koutou, me te kawe haere i ēnei kaupapa hei painga mō te iwi. Ka motu kia rongo ngā taringa i ngā piki me ngā heke o te wā, a ngā ākina a tētahi ki tētahi. Mihi ana, tēnā koutou Kia katoa. ora. Kia ora. Toi te aroha. Toi te aroha. Tēnā koe, Kara. E te whānau, koe anō te hōtaka o Something for the People, mēnā i pai ki a koe, subscribe, like, kōnui, ērā mea katoa, tukuna mai ō whakaaro mā ngā tākupu, e tino pai tērā. Something for the People, ka kite!